Мэргэжэлтэ сурбалжалагшадай лекцинүүд, дүхэриг шэрээнүүд, Поповай нэрэмжэтэ олтирогоор һуралсалай экскурсинүүд. «Живая тайга-2026» гэһэн байгаали хамгаалгын сэдхүүлшэдэй һургуули июлиин 15-һаа 19 болотор Владивосток хотодо үнгэрбэ. Эндэ Буряад ТВ телесубагай хүтэлбэрилэгшэ Виталий Раднаев хабаадаа. Это действительно уникальный проект, который есть на Дальнем Востоке, потому что здесь собираются люди, которые неравнодушны к природе. В первую очередь, конечно, это журналисты, это экологи, различные специалисты, которые работают в заповедниках, это наши защитники леса, лесники, егеря, которые охраняют нашу природу. Конечно, это большое комьюнити, которое позволяет обмениваться идеями и новыми какими-то достижениями в области экологии. Буряад ТВ телесубаг «Переработка добра» түсэл бэелүүлһэнэй түлөө «Живая тайга» мүрысөөндэ анха түрүүшынхиеэ хабаадажа, нэрэ хүндэтэй шагналда хүртэбэ. 5 жэлэй туршада телесубаг «Дыхание Алханая», «Эхэ дэлхэй» болон бусад олон байгаали хамгаалгын түсэлнүүдые эдэбхитэйгээр бүтээнэ. Байгаалияа гамнаха гээшэ ерээдүйн үетэнэй уялга, түрэл дайдадаа, элинсэг хулинсагуудайнгаа ёһо заншалай хүндэлэл болоно ха юм. Намсалма Барбонова, Иннокентий Тубаев, Буряад ТВ. Харагшадаар дүүрэн танхим, абяагүй, шэмээгүй оршон байдал, удаань үнэн зүрхэнһөө альга ташалган. Улаан-Үдэдэ «Азарт» гэһэн богони хэмжээнэй фильмын түрүүшын харалган үнгэржэ, нааданай мэдэлдэ ороһон хүн тухай түүхэ дурадхагдаба. Мүнгэн хэрэгтэй. Би шамда карта үгөө һэм даа. Сүлдэ пенси гараа. Тэрэ копейкатнай. Тиимэ ушар тухай һүүлдэ би олон зонуудһаа дуулааб. Тиигээд энээниие хүн зондо иигэжэ мэдүүлхын түлөө иимэ нүгөө хүн хүндэ хөөрэхэшни нэгэ, тэрэниие абаашаад нэгэ соёл бүтээлэй болгоод хөөрөө һаа ондоо гээшэ даа. Тиимэһээ иимэ бодолтой болоод ябаа һэм би. Тиигээд хэзээб даа нэгэ бүтэхэ юм ааб даа гээд. Тиигээд хэзээб даа мүнөө нэгэ яараханаар бүтээ. Фильмдэ Ласалма Протасовагай нүхэд, түрэлхид хабаадажа, булта мүнөөдэрэй ехэ шухала сэдэб бодхоожо шадаа. Мүн лэ энэ үдэшэ Үбэр Байгалай хизаарай түлөөлэгшэд, «Алтаргана-2026» ехэ нааданай илагшад «Талада үлэһэн сэдьхэл» гэжэ киногоо харагшадтай танилсуулаа. Шуһан соомнай малаа адуулха гэжэ тиимэ, тэрэниие шадахабди даа. Мүнөө хүндэ саг боложо байна, тиихэдээ гэртээ нютагаа бусажа, хонидоо адуулжа, малаа тэжээжэ, үдхэжэ байхадамнай һайн лэ байха гэжэ һананабди даа. Тиихэдээ тэрээн лэ тухай гэртээ, тоонто нютагтаа бусаха гэжэ тэрээн тухай кино лэ даа. Ехэ гоё кино бүтээһэн байна. Хоёр залуу режиссёрнууд, Агын нютагһаа ерэһэн режиссёруудые хараад, ехэ гоё гэжэ һананаб. Ехэ нээрээ сэдьхэл дайрадаг кино хоёр харабабди. Буряадай кино өөр тухайгаа мэдүүлхэ, хүгжэхэ, амжалта туйлаха аргатай гэжэ энэ үдэшэ гэршэлбэ. Фильмнүүдые һайын сагта авторнуудай ниигэмэй сүлжээнүүдтэ хаража болохо. Намсалма Барбонова, Нима Раднаев, Буряад ТВ. Эхирид угай нютаг можо хоорондын фестиваль хэдэн үе зониие нэгэдүүлээ. «Байтаг хадын хормойдо» гэһэн фестиваль Эхирид булагадай аймагта үргэн дэлисэтэйгээр энэ үдэрнүүдтэ үнгэрбэ. Иимэ хэмжээ ябуулга 6 жэлэй саана Жорж Мангутович Абзаевай һаналаар эмхидхэгдэһэн байна. Бултанай буряад арад зондо түсэб табинал даа. Һэргээел даа өөрынгөө уг гарбал, өөрынгөө уг гарбалаа мэдэел даа. Эжы бү тухай, хэн гээшэб эжы бү, хойноһоо хүгшэн ехэ баабаймнай байна. Ехэ баабаймнай саанаһаа элинсэг хулинсагууднай байна. Тэдэниие мэдэжэ бай даа гэжэ. Тиимэ юун түсэбүүд манда байнал даа булта. Хабаадагшад элдэб газар нютагһаа буужа ерэһэн байна. Хурамхаанай болон Кабанскын аймагууд, мүн Улаан-Үдэ хото, Баяндайн болон Эхирид булагадай аймагууд өөрын онсо соёлой хубиие оруулаа. Үнгэрөө бидэ хадаа соёлой мүрысөөндэ мүрысөөбди. Эдеэнэйнгээ мүрысөөн, буряад эдеэгээ харуулжа, гэрэлтэеэ харуулаабди, манай буряад уг гарбал, ёһо заншалаа харуулаад ерэбэбди даа. Тиигээд энэ фестиваль, энэ мүрысөөн бүхы эхиридүүдые нэгэн болгохо гэжэ табадахияа үнгэрһэн. Фестивалиин тамирай хубинь мүн лэ гайхамаар байба. Шагай наадан, мори урилдаан, һур харбаан, бүхэ барилдаан болон һээр шаалган олоной һонирхол татаа. Удаадахи уулзалга 2 жэлэй удаа Хурамхаанай хүндэмүүшэ газарта бисхэр дээрэ эмхидхэгдэхэ. Намсалма Барбонова, Мэдэгма Цыренова, Иннокентий Тубаев, Буряад ТВ, Эрхүү можоһоо.